ka APHLC kali, Ranjit aphan ke. Kali. Kali, Jitan Phangcho ke. Ahok APHLC kali. Neli kroi thekthe. Hello. Oh, kardom sir. Oh, kardom. Nangli hem si do ma? Oh, hello. Nangli phone nangchingkiji apor do-ikji ma lo ho? Oh, doji, non ma ke hem si dola. Oh. To lalo ethe theni alam nangliphan nangkarjuji alam do. Kedamtang mane atumi dik alom hala itum 26 Duarbagori, Jiten Phangcho aphan akoi kipi alam aphuthak si nangliphan nang-arju-ikji pu. Oh, kopi abang lo ne ho nangli nangkarjuji abang ke? Hala Samson Terang, BJP along chepa-okdundet pen puthot arni video kabonai, labangso video non lom, asapso viral hoilo, lasi labangso alam, Jiten Phangcho aphan hala Samson Terang kipu ahokpet APHLC kali pu Jiten Phangcho aphan akoi kipi do, labangso alam aphuthak nangli klardak pen rat atum aphan than pachini-ikji ma pusi nangliphan phone nangke-call. Oh, so alam aphuthak eh? Alam hen abang ke to laso alam abang neli laso a-Samson aphuthak ke neli ningjedun ta ingtungte. Ako ningjedun sitame lake ilitum Duarbagori along ke APHLC aphan ningje ba pu pere pusitame APHLC aphan kenahok ta ave, lapen ke APHLC aphan ale kedo-oji ta ave. Sitame nangli nang-arjulo mesenlo. Lalo. Jiten Phangcho ke APHLC amonit kali pu labangso alam abang nangli klardak pen Karbi Anglong arat aphan than pachini-ik the. Lasi laso alam abang neli non pati, pupo, lasi non alam abang ke lalo, alangli jo abangsi, anti APHLC kali, Jiten Phangcho ke, alangli akoi kipi ke, alangli jongjung ale aphan chot. Pini Jiten Phangcho konane neli abe kedun pu aphan kali thekdunlongle po thekdunlongle pu nai. Ako theklongpo theklong pu nai. Seta pini si Jiten Phangcho si konane Richard Tokbi along photo chikup dam mapla charvak dam puta vela. Pini Jiten Phangcho si CM along kedam puta vela. Ba BJP amonit atum pensi alun atomo kachethan puta vela. Sitame alangli abang ke Tuliram Ronghang along damsi alun atomo lapen APHLC atum Hemprek kehang ke, lan a party seda lapen APHLC atum hem, election chipai chekret pusi alang ningje damlo. Ante alangli BJP dunde te ante Karbi Anglong Hemprek longlo kuma. Lasi Jiten Phangcho le BJP kali. Alam el ke alangsi BJP kedunlo. To dunlo melo. Sitame ladak Jiten Phangcho aphan ke pini ta anian sitame alangli APHLC alongsi arjap thip-le, APHLC aphansi chesong thip-le. Lake Karbi Anglong arat manghu nangne lapen ke APHLC klembang atum an constituency 26, APHLC klembang atum an sitame Jiten Phangcho nunot aphan abang ke non ako ke manghu thai bala. Ya alangli BJP pu abang ke. Alangli keklemdun ta chojeng bat jir ta BJP along keklemdun pu abang ke thek bala. Lalo. Sitame non ateng pote alangli abangsi hak komantu pen le sitame BJP lo. Athe alangli BJP along poisa kechoen dam ke choen damde pu aphan kali. Sitame alangli choen damoi CM EM along ta choen damoi sitame APHLC aphan nongno jopon pen alangli lahai tangka ma choen dam nangne. Athema alangli APHLC a kedo APHLC along klem, keklem abang pu chikrong si un an BJP aphan sorsa lo. Un an pudun tolo ajem hanse apitor tuso atum aphan. Sila chanung le atum aphan. Akong Rongpi atum aphan. Lapen BJP Tuliram atum aphan pudun tot pudun sit lo. Ante non abang ke alangli abangsi BJP along chepok dunde. Ante lake lata BJP aphan kesorsa ita APHLC amen hoi pen. Lake APHLC chikrong pen ke alangli lahai alu, jumeme junono alun atomo sitame alangli kiri. Lake alangli abang ke lason abang ke klem kedening. Alangli to, nelitum along nang pupu dei ke alangliphan. Lasi neli chethan dun ingtungte laso alangli alam abang ke. Alo. Non ipi Duarbagori APHLC kechipapang tangkring atum aphan tame kachipabohongji lapen ke lason kopilo ho kachipahondiji aphan ta alangli lam nangningjero. Lasi lason em social media chatai along vangri roi nangpaklang ri noi. Alangli non pen parai ke ningjeji ta BJP alam ningje noi. Alo. BJP along alam nangningje ri noi. Lalo ante halapu Samson Terang Jiten Phangcho aphan akoi kipi lake, akoi kipi thap lapen karbok thap lapusonsi nangli ke Duarbagori amaiphu nangli lapusonsi pine paklar ponlo ke di. O lake neli paklar ponlo athema dak Duarbagori along CC committee do, PS committee do, youth wing do, women wing do. Pini lahai Duarbagori aklembang atum an ke chechini. Athema rong isi pute chechini, hem isi pute chechini. Lasi non nelitum abang ke Jiten Phangcho aphan abang ke alangli BJP along ayang keklemdun ba alangsi BJP pu abang ke alangli keningjeji mata order dur avelo. Alangli kangri pen tong pune, kangkrang pen tong pune, ba kelet kephet pen tong keningje nai labang chiningrelo he. Tame non pen parai abang ke ladak abang ke lam abang ke nangcho-urdunde nangpo. Sitame pini anta APHLC atum tangka maha ave tong, hajar ave tong pu. APHLC atum government dolo mante. Government ave. Development akam konatlo APHLC atum ta klem thekpo. Tente se APHLC atum kopilo pute council chari longle la. MP, MLA ta khi longle la. Lasi kisuman atum pu thang akerap lok ave APHLC atum pu konat pen kerap lo ante. Ante pini Tuliram Ronghang ningkan ko-an CEM chodalo ante Karbi Anglong ke lirli rolo nangji pulo ante. Ante ko-an ne pachingthur thelo mante. A crore crore poisa ta pusi nangkeche ke becho aphan si pacho tablap ke ante. Lasi lason lason amonit atum abang ke APHLC along keklem atum ke aning thirset atum matik, lapen aning dingnen atum matik, tangka amek avedet, tangka langledet atum matik. An mati keklem thekthe. Kali la tangka pharo phovet pen sitame aning chipharle phak, tangka suri sivel pen aning chipharle phak, pote lason lo amonit atum abang ke APHLC along nangklemdun thek, nangklemdun thekthe. Ahokpet khei kachinghon a video nangji, ahokpet hemprek kehang along alanglitum aning dodun nangji, ahokpet khei kesung alanglitum chechinidun nangji. Non alangli pulo je hadak nangpaklang laplo. Karbi Anglong hemprek aphan ke Amit Shah ta sohi mari ala tanglo, Modi atum ta sohi mari lalo, ekdom parliament along chepapass lo pu. Lahai alam kejoi ke alam li hemprek kehang ke. Pini arni ko-an session kechingvai dolo mante, Karbi Anglong hemprek aputhak pu. Konane a news paklanglo mante. State news along dolo mante. Pine central news along dolo mante. Lake ave, lake non BJP atum lake kechip next moning MLA chiphaiji aphan lake. MLA ko ko-an ne BJP chiphai lapji aphan si lake rat aphan pachobei si lahai ke chepaklang cho. Setame alangli abang ke kemanghu dolo lake, non apor abang ke. Non Jiten Phangcho aphan punot, Jiten Phangcho aphan choi kali, akoi nangpidun so le, mo ke. Halata, halata puji lake. Pine ason tipli kithi ason ari kechinep ponpo ason lake kekoi pon bor-i. Alangli ko-an ne laso atangka chepalong longlokji aphan, pine pharo isi hini chepalong lokji aphan ke, APHLC amen en pen BJP aphan sorsa re nangne ke. Alangli damoi chohang damoi thang alang ave lake. Non abang ke unan unan anung ke thangpo hai pajut abang ke APHLC ha BJP dunpo lapu. Lason amonit atum ke. Lason hai tangka chepalong lokji aphan ke APHLC aphan nongnoji pon nangne. Lalo. Lasi neli pachini daklo lake, Jiten Phangcho non abang ke, kevangji lang an an chinine. Kedamtang anta lake APHLC si klemvetlo, non anta APHLC si klemvet lang, lapen alangli kematha ateng abang ke, mo kevangji lang MAC an sitame alangli abang ke, arjap thruk pensi APHLC klemji lang pusi alangli. Pini dode sangse social media chatai along sitame alangli APHLC IT cell pen alangli media pachitak bomlo. Ante konatsi alangli BJP kedun ponte. Lalo. Lake ok hi ason hi chitrik ko panan velo. Alanglitum klemite BJP along klemdun velo changlang velo. Sitame laso alanglitum YouTube channel pen abang ke alanglitum lahai APHLC pen amen en pen non abang ke APHLC aphan anong jo nangne pusi neli alanglitum aphan pachinilo. Choro barpiklo, President, nangli klardak pen Karbi Anglong arat aphan than pachini apot. Kardom. Oi, to kardom.